histoire va parler d'une chouette et d'un loir. Donc un loir, c'est un rongeur qui vit dans les toitures des maisons. Et mon histoire s'appelle Petit Loir a peur du noir. Toujours joyeux, Petit Loir passe son temps à s'amuser. C'est le plus heureux des petits loirs tout au long de la journée. Mais quand vient le soir, il court se cacher sous la barbe de son papa ou se blottir dans les bras de sa maman. Car vois-tu, Petit Loir a peur du noir. « Mon fils, lui dit un soir son père, tu es trop grand maintenant pour te cacher ainsi sous ma barbe. »« Mon enfant, ajoute sa mère, tu es trop grand maintenant pour te blottir ainsi au creux de mes bras. » Petit Loir sanglote. « Je sais, mais ce n'est pas ma faute si j'ai peur du noir. » Les parents en parlent avec docteur Passiflore. « Avec ce sirop, leur dit-il, tout s'arrangera. » Petit Loir savoure chaque cuillerée tant le sirop est bon. Mais lorsque le flacon est vide, Petit Loir a toujours peur du noir. Les parents en parlent aussi avec docteur La Luciole. « Avec cette jolie lampe de poche, leur dit-il, tout s'arrangera. » Et pour la première fois, Petit Loir attend la nuit avec impatience. Mais le soir venu, il a l'impression que les ombres se précipitent sur lui. Et il court encore plus vite au creux des bras de sa maman. Parents et médecins ne savent plus que faire. Un soir, les parents doivent s'absenter. C'est Chevêche la chouette qui garde le petit. Avant même que la nuit tombe, il commence à sangloter. Chevêche se fâche un peu. « Au lieu de pleurnicher au fond de ton mouchoir, ouvre donc tout grand tes yeux, comme ça. » Aussitôt, Petit Loir écarquille les yeux. « Ah, que tu es drôle, dit-elle, et ils se mettent à rire tous les deux. Grimpe sur mon dos, je vais te faire visiter la nuit, et tu verras comme c'est chouette. » Et voilà Petit Loir dans les airs, agrippé aux plumes de Chevêche. « Qu'est-ce qu'il y a de rouge là-bas » demande-t-il. « Mais c'est le soleil couchant, voyons, » répond Chevêche étonné. « Mais comment Petit Loir peut-il savoir ce qu'est un soleil couchant ? D'habitude, à cette heure-ci, il est sous la barbe de son papa ou dans les bras de sa maman. »« Le soleil se couche lui aussi ? Ça alors » murmure-t-il tout bas. En fait, il s'en va rayonner de l'autre côté de la terre, pour d'autres petits loirs. Et pour nous, pendant ce temps, c'est la nuit. Allons, viens maintenant. Il survole la campagne, se faufile entre les sapins et monte au-dessus des chênes. Il croise des chauves-souris et un hibou. Chevêche se pose. Elle défroisse un peu ses plumes. Ce voyage était merveilleux, mais Petit Loir apprécie la terre ferme. Jamais la mousse ne lui a paru aussi douce. Il fait des cabrioles et se retrouve sur un tapis de fraises des bois. « Oh, quel parfum !» dit-il en croquant les plus rouges. Le chant d'un rossignol lui fait relever la tête. Il reste alors le nez en l'air un bon moment. « Finalement, dit-il, la nuit n'est pas noire, elle est bleue et remplie d'étoiles. » Tout à coup, Petit Loir sent un frôlement. Une ribambelle de lapreaux passe près de lui en chahutant. « Tu viens jouer avec nous ?» lance le plus jeune. Ils font d'interminables galipettes au clair de lune, puis Chevêche écarte ses ailes. « Nous devons rentrer. » Quelle surprise pour les parents de voir Petit Loir tout joyeux rentrer à la pointe du jour. Avec un brin de fierté et un sourire malicieux, il lance à son père. « Tu peux faire raccourcir ta barbe si tu veux, je suis grand maintenant.